Hi beautiful people, welcome back again to my page. So guys, in today's video, I go just dey show una how I take fix this eyelash. Yes, so you know you can also fix your eyelash by yourself. For those of una wey una no know how to fix eyelash by yourself, like this kind of eyelash, no be the one wey be the already made one wey we all come dey fix right now. We come dey forget about this very one. And we all we know say na this particular one, like wey we get for Africa then, na e dey strong pass. Like if person really fix am well for you, like person really sabi, e fit carry you for 1 month, 3 weeks, 2 weeks, you know, all those kind of thing. Then when I dey fix this eyelash for Nigeria, then I dey carry am for a month, 2 weeks, 3 weeks anyway. But una see the one wey we come dey fix right now, all this quick action, wey be say before you even waka from here reach where you dey go, occasion where you dey go, the thing don dey raise feather, don dey zuzu himself. Right now, guys, this one na my body, okay? This one na my body. You remember say na bond you go use take fix this eyelash, no be super glue o, no go super glue your face o. Ehen, na bond you go use. Right now, just pick out the eyelash one by one so that e go dey easy for you to use pin. Okay, some people dey use finger, while some people dey use pin. For me, I prefer pin so that you go fit pick am well. Okay, so guys, just watch this video to the end and see how I take pick this eyelash. Very beautiful, guys, and so simple. Okay, e dey very beautiful pass the other one wey we dey fix, wey e be say some no go come fine, some go come be like wetin look like synthetic, e no go look like original at all at all. E no go look nice at all at all. But this one, when you fix am well, e go be like your real eyelash. Una see say some of this our oyibo people, when they fix am finish, you no go know say they use bond take fix am at all. The thing go look natural, you know, those kind of thing. But all those already made one, the thing go come be like wetin we no know. So right now, guys, I don dey find am difficult for here because of say at the same time I dey film myself, and at the same time the light wey I dey use be like wetin dey enter my eye somehow. So wetin I come go do, I come go fix am for my toilet mirror, so that I go fit dey open the eye very well, because you need to support the eyelash with the other hand so that you go dey open your eye and you go dey fix am put. Right now, guys, so na the second eye we wan fix. So for here, make I just show una how I take do the second eye. Okay, right now, as I just dey put am, guys, the thing just dey enter one one once, like the thing just dey enter, no even expect, e no stress me, nothing, nothing. Although some eyelash dey wey you wan fix am, like, the thing go dey stress you, like you no go fall put well, no go arrange. But this one more, I really love am. I really love am. When I say I love am, oh my God, which other word I go use now? Guys, just watch this video to the end. Una go see say this video, una go see say this eyelash wey I fix for here, so e dey very easy. Okay, sometimes you still do something unique, you know, something natural, something different for yourself. You know, no be everything go dey put synthetic eyelash put for eye. Yes, so na synthetic eyelash, synthetic eyelash. When you fix this one to your normal eyelash, you add and join am, e no go too pronounce, e no go too show say you add something, you know, most especially when you no too gummy gummy all those bondy put, you know. So come put bondy, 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 the bondy come dey show for the top. Oh my God, hey, eyelash sef go tire you. So guys, watch this video to the end though, and see how I take fix this eyelash. Omo, as I dey fix this eyelash, body dey sweet me because the eyelash just dey give. The eyelash just dey give. Oh, not too long, not too short, just normal, average, you know. If you be the type wey you no like long eyelash, like the one wey too long, this one na your good for you. And this one, if you carry am for many days, depends on you. If you carry am for a week, like not just like the other type of eyelash, you know, when you wan go occasion, you put am on. When you wan comot, when you come back, you remove am, you know. So I wan just feel that vibe of Africa. When you fix eyelash, you go spend like some weeks for your face, for your eye, you know, your face go dey give. So guys, just watch this video to the end and see how I take fix this eyelash. So beautiful and so simple. Yes, now you can also do it by yourself. Okay, there's no harm in try, abi how dem take dey talk am. So guys, I don finally fix am finish. Right now, na to use water, small small water take press after you leave am make e dry. Okay, first tell una say you leave am make e dry. After e dry, you come use small small water take press am down so that the thing go relax, you know. So I don dey press my eyelash o, my people. I don dey press my eyelash. Make una no mind my voice anyway. So guys, see am now. See eyelash. Eyelash is giving. Omo, e gege now. So guys, thank you all so much for watching. Bye.